Bukalenga bundi mualuja mu lupangu lua Nsanga Lubangu Kasayi kabuakulopokamu to to to. Kadi bikengela kubulama bilenga mu bulongolodi buanyi mema Mvidi Mukulu Tatu wenu. Tuambila mu tshiovu tshisatu, muana muena Kasayi kuata ulama ufunda. Bukalenga balombodi ba ditunga dia Kongo badi ne tshia bua kudipikula, kudifikisha ku buakana bua tshishiki. Il ya un peuple, il ya une lignee, il ya une tribu predestinee à jouer ce role. Ki ndecision wa muntu to, ndecision wa bena. Constitution, meyi ne mikandu ne mikenji bia bungi bidi bilombola tshisamba etshi tshia Kongo anyi bidi bilombola mukua mufika yonso, l'Afrique ne tire pas vraiment ses origines, ses racines dans l'ethique et la civilisation authentique de la race noire. C'est copie sur base des anciens textes ya bana betu ba Orient ne bana betu ba Occident. Ntshienza bu ni mbangata mutshi wa tshinkuenda kadi bawesha mu miji ya Dis pas que vous etes president kasaien, vous etes president de tout le congolais padi udi ni muji weba ni wewe musua kuondopa mutshi. Kabatu bondowa bondowa mutshi ku matamba to, kabatu bondowa mutshi ku mabeji to, batu bondoela mutshi ku miji, tubela engrais. Miji ayi ki idi itangalaja. Defi d'un grand chef, c'est reussir à mieux s'entourer. Et je peux aujourd'hui, en vous regardant dans les yeux, et vous etes conscient de ça, que ce premier defi n'est pas encore levé. Cette emission, Mukalenga wa kunemekibua Mfumu Tshilombo Tshisekedi, Tou bianza bambil babela nzevu bukua nyama bua teya matshi. Très chers internautes, très chers abonnes de Missionnaire du Troisième Testament TV, nous voici de retour comme promis hein, donc dernièrement lors de notre petite adresse de vœux, il vous a été promis de revenir le plus tôt possible avec nos emissions. Nous nous sommes expliqués dans, dans ce petit message de vœux pour dire que suite à de petits soucis techniques, et, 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 il n'y avait plus pratiquement d'émissions sur Missionnaire du Troisième Testament TV, mais tous ces petits problèmes ont été déjà résolus et que 2022, nous revenons à vous avec un rythme plus régulier. Et tel qu'il vous a été signalé déjà de notre petit mot de vœu, nous, nous, nous avons jugé de débuter notre premier numéro de 2022 avec un numéro très spécial euh, qui sera beaucoup plus adressé au peuple kassaïen. Et pour euh, une forte audience, pour euh, une bonne compréhension, une excellente compréhension de ce message que nous comptons adresser euh, au peuple kassaïen, euh, nous, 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 et plus principalement aussi au président de la République, étant, étant originaire de, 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 de cette terre-là. Alors, euh, pour que nous soyons vraiment très bien compris, nous avons jugé carrément et décidé à ce que ce numéro puisse se passer vraiment 100% Chiluba pour permettre euh, une bonne euh, audience et compréhension. Euh, de par là, nous, avec votre accord déjà, nous, nous nous excusons pour ceux qui ne comprennent pas vraiment très bien cette langue. C'est n'est pas du tout grave, c'est vraiment un numéro beaucoup plus adressé au peuple kassaïen. Et lors de notre deuxième numéro, qui pourra suivre déjà d'ici la fin de la semaine, nous reprendrons le rythme avec euh, la langue euh, française pour euh, une audience plus élargie. Merci pour votre compréhension et votre accord. Euh, batatu ni bamamu bena buloba bua Kasai wa balengela ba kushinta diminu. Uh, emission eu tudi bangata mapangadika lelu mua kuenza mu muakulu wa Tshiluba mbua kuambuluisha menamena muana wa muena Kasai ni mfumu mulombodi wa ditunga dia Kongo tatu mukalenga ni mfumu Tshilombo Tshisekedi bua lumvu lulenga bua bualu ebu. Parce que emission eu ni atula mianda ya bungi idi ileja bunena ni bunsokontu bua buloba bua Kasai. Emission ni atula malu manena adi aleja. Origine wa bukalenga ebu bua mutu wa ditunga budi bualukila anyi budi bubuela mu lupangu lua Nsanga Lubangu Kasaï, atu tuamba Kasaï mu Kasaï mu bunena buenda. Bua lumvu lulenga lua bualu ebu ki bualu kayi tua decide mu chaîne missionnaire du Troisième Testament TV tutu tutamba kuenza mu muakulu wa Mfatshaka buanyi bantu bonso bumvua lumu elu lupialupia ludi Mvidi Mukulu Maweja-Nangila mulua kutuala ne tshiovu etshi tshipiatshipia ne tshisatu tshidi mulua kuhunga ne muana wa dikoba difika anyi muena Afrique bua buloba bujima, kadi nangananga muji wenda muikala buloba bua Kasai. Ke bualu kayi tuambi ne tumona mua kubiakulaku nanku mu muakulu wa Tshiluba bua kubenga kutamba kubuisha nyunyi mu muakulu wetu. Tudi bumvua tshitudi basua kuamba bilenga, nansha mudi bualu ebu buikala bua buloba bujima, tshienza bu mudi nyunyi utu muitabijibua bua kuikila ku mitshi yonso, kadi disua dienda ditu anu ku mutshi umua. Bualu kayi tuambi ne tuanji tualukilaku mu disua, tumona mua kuyukila ku mianda ya ku muji bua tetu kulejangana bunsonkontu bu anyi mystere minena idi munkatshi mua dienzeka ne muana wa muena Kasai ne Mvidi Mukulu Maweja-Nangila. Emission wetu wa dituku dia lelu tudi bamuinyika bua ne Mukalenga Mfumu Tshilombo Tshisekedi Tabuluka. Ki titre wetu wa emission. Tutabuluja Mukalenga Mfumu Tshilombo Tshisekedi. Uru mutabuluja nganyi? Ki ntuetu to, tuetu tudi bafikishi ba mukenji. Uru mutabuluja Mvidya Mukulu Maweja Nangila diba katangidi tshishiki. Ngenyi wa ngenyi yonso yendenda nayi bantu, lupepela lukena kuteya. Yeye kudi utabuluja mfumu, yeye bu muanenda udi muesha bukalenga mu ditunga dia Congo. Bukalenga buikala ne mission minena, bukalenga buikala ne malu a bunsokontu bua bungi. Bualu kayi lelu Mvidi Mukulu udi umuela lusanzu, udi umutabuluja buanyi wamanya kulu kulekela kashiba ekuela tshiala nansha. Alors emission yetu ambidianganyi ni ikala nanku ni muibidi ni atamba kulungangana ne bituamba kadi awu ni alua probablement lubingu ndekelu wa lubingu tudi nende eu ye ni atuleja ntuadijilu mulelela ne musokoka muena Kasai ne mukua dikoba difika yonso anyi mufatshaka basua kuakula tuamba ni la genèse authentique de Kasaïen et de la race noire longtemps falsifiee et tronquee. Alors yeya genèse awu ni numvua ni ni alua kutukumbajila malu a bungi ku emission tudi tuenza lelu. Tualukila tshiena bualu tshietu tshia lelu tuambi ni Mukalenga Mfumu Tshilombo Tshisekedi tabuluka bualu Maweja-Nangila nyawu kuela lusanzu lua ndekelu. Bidimu bikadi bisatu mu tshipolu tshia kumpala tshidi mukupeshela bukalenga anyi premier mandat. Alors emission eu ni aleja ku muana wa muena Kasai ni mfumu muine bunsokontu anyi ministere, mystère plutot, ya bukalenga budi mupesha muanetu mukalenga Tshilombo Tshisekedi ne tshidi Mvidya Mukulu muindila kudiyi, bualu bambila kuetu ne muyaya nganga wa muya wamanya kulukupa nganga tshilema. Banga ni badiebeja ne kadi eu chaine nuambi ne ngua malu a Mvidya Mukulu kadi ebi ebi kadi emission politique bua tshinyi? Diandamuna, je crois badi batumvua bimpa tshibueledi tshietu tshia emission eu mbamana ku kubakula mu diandamuna dia ku lukonko elu. Bua badi kabayi bumvua bimpa menamena tudi tulesua kunuleja ne malu onso adi enzeka mu buloba bujima ebu, toutes les affaires de l'humanite adi dirigees par trois pouvoirs. Pouvoir wa kumpala, pouvoir spirituel anyi malu a ntendelelu anyi malu a bumvidya mukulu, la spiritualite c'est tout un pouvoir. Et deuxième pouvoir, un pouvoir politique anyi bukokeshi bua tshididi, malu a tshididi. Tshididi diba adi tshiangatshibua bu gestion wa cite, ndongoluelu wa malu mu nsombelu wa bantu. Kabiyi tshididi tshia l'art de mentir to. Ne troisième pouvoir, c'est le pouvoir scientifique anyi bukokeshi bua mamanya masanga. Alors, makokeshi onso asatu aa. Ki adi endesha bionso bitudi tumona nini mu buloba biende, économie bionso, donc bionso, toutes les affaires de l'humanité sont dirigées par ces trois pouvoirs: le pouvoir scientifique, le pouvoir spirituel ou la spiritualité, le pouvoir politique et le pouvoir scientifique. Acho tshiatshi ki tetula kunuleja basua kunukumbajila ka tshintu très important katudi ntshia bua kumanya nkani makokesha adi mu bitupa binene bibidi. Makokesha asatu aa adi mu tshitupa tshia bubi, adi mu tshitupa tshia buimpa. Tshitupa tshia bubi ntshianganyi? Tshia Satana ne bena diende badi pabu ne spiritualité wabu, badi abu ne malu a ntendelelu wabu, ki ma loge mystique a mu tshitupa atshi atudi tumona atudi katuyi mua kutela nenu to. Kudi malu a tshididi a lolu luseka alu, bajadika pabu babu bamfumu mu makalenga ne mamfumu bua kuyobesha bana ba benda ba Mvidya Mukulu, kubenga kubayesha budikadidi, kubenga kubafikisha ku budishikaminyi buinenke. Ne kudi malu kabidi a mamanya anyi a science a bantu ba dia muamua bikala ne mamanya a buina ambilabu ne science sans conscience ne que ruine de l'âme, amutu wa kuutiliser ngenyi ne meji ne mamanya mua kuenza nawu bintu bidi bifila ntungunukilu muinenke, kadi bikala bapatula bintu bia bikeba njiwu, bintu bia bikeba lufu. Alors bina bi mua kueta mamanya abu nanku bikengela anyi kueta poste ya mu bididi bia nanku bikengela kuenza masacrifice a bungi, akulambula bantu, akulambula bana, akulambula bakaji, akulambula baluma. Alors bionso abi bivu bilongolodibua bivu bitabijibua kudi Mvidi Mukulu. Diba didi Satana utomboka, diba didi upueka pa buloba, watombolu bantu bua batombokela pabu Mvidi Mukulu. Ne tshiwolo tshionso tshivu Satana mutomboka atshi utunka, bamuanyisha, bamuimbila, nkudianyisha dia Mvidi Mukulu. Bualu bambila kuetu ni muana tumutangila lungenyi lumujimina. Mu mabuluila Mvidi Mukulu Tatu mu tshiwo tshisatu tuleja bua ni diba didi ubela Satana buanyi abenga njila uvuke bakuangata wakabenga. Alors kiye kumunyika dina ditutu tubikila mu tshiwo tshisatu Satana ni lufu luabu. Munyi njila wanga tsheu ni ulela lufu mu bantu, ni lufu lonso ni lukala makaya ebe, munyi lufu luabu ludi makaya bebe. Alors mu tshiotshi tshiolo atshi wakapatula penda bantu ba bididi, wakapatula penda bantu ba mamanya, wakapatula penda ntendelelu mishilashilangana ya bubi. Alors Mvidya Mukulu wakalaya dialuja bionso bu muva bimuntu adijilu munyi kualuja le trois pouvoirs là mu luidi lua buimpa nkayabu, mu luidi lua meyi ne mikandu ne mikenji bia benda bia Mvidya Mukulu. Ke tshidibo babikila mu fatshaka ni la restauration universelle et définitive du royaume de Dieu sur la terre. Ndiba dikala ntendelelu milelela mua kukuata mudimu anyi la bonne spiritualité, diba dikala tshididi tshilelela tshia Mvidya Mukulu nkayenda usungula bantu benda, ubashikika mu nkuasa, ubaesha mission ya kuibakulula bintu binyanga kudi makalenga a bantomboji anyi makalenga a bubi. Ni diba kayi kabidi diba didi uhesha bantu mamanya a manena adi bakuabu kabayi baasombela mu tulasa to, mais par inspiration, par lusa ne dinanga bienda udi capable mua kulongesha bantu, parce que mamanya a bungi atukadi nawu lelu a bantu ba bungi anyi banene batudi tutela nenu ba Hippocrate ne bakuabu ba bungi kabakasomba nansha mu tshibasa tshia kalasa to. Munyi bantu balua pabu bu batumibua ba benda ba Mvidya Mukulu balua ne mamanya a kavu ka diosha. Tualukila ku tshiena-bualu tshietu, bia bungi ni nulua kubimanya kabidi mu ntuadijilu mulelela anyi musokoka wa muana wa muena Kasaï ne mukua dikoba difika yonso anyi la vraie genèse du peuple kasaïen et de la race noire longtemps cachée et longtemps falsifiée. Abi emission walonda kumpala tualukila tukanga tuboku tualukila ku tshiena-bualu tshietu. Mukalenga mfumu Tshilombo Tshisekedi tabuluka ni objectif wa yeye emission yetu amanyi kulejangana tudi basua kuhatula bunsokontu le vrai mystère ya bukalenga bua tshididi budi Mvidya Mukulu mupesha muana wa Nsanga Lubangu anyi lupangu lua Nsanga Lubangu. Mbua tshinyi? Mbua mission kayi? Muine udi mu nkuasa eu nnganyi? Enza bishi mua kulombola bilenga? Pa bobu bualu abu, netufila mabuluibua anyi matanduila manena a mabubika atanu, ngabumbakaja plutot, atanu adi. A tracer kudi bukalenge ebu bufumina, et puis ku bualu buitanu ne buikala kabidi busunsuludibua mu malu manene asatu. Mu mabuludibua atanu atualejangana muaba eu, dibuludibua ditanu didi Mvidi Mukulu mubuluile tshisamba tshienda tshia tshiovu tshisatu anyi Troisieme Testament. Mu dibuludibua ditanu mudi kabidi mabuludibua anyi matanduila manene asatu munda amu anyi trois sous revelations. Mu trois sous revelations amu ni numona buanyi bukalenga budi baluja budi bua tshididi burubula mu lupangu lua nsanga lubanga anyi mu tshipapu tshia muana muena Kasai mbua bidimu bingi. Bua tshinyi mubufila budi ne kipatshila kayi? Alors mu mabuludibua atanu kumpala kua tuetu kufika ku ditanu dia bune tuambi ne didi ne masoso manene asatu anyi matumba manene asatu. Dibuludibua dia kumpala, muana muena Kasai, tudi tukulomba uteya matshi bimpe umvua bualu ebu. Mvidi Mukulu udi ututanduila mu tshiovu tshisatu bua ne mbikidilu d'abord wa kumpala wa ntuadijilu wa tshileledi wa muana wa muena Kasai kavua baluba to. Muaku muluba mufumina ku mushindu utualejangana kuinshi eku. Mbikidilu wa kumpala uvua babikila muana wa muena Kasai, bavua bamubikila ne tshisamba tshilunga. Ki ntshisamba tshilunga to, bualu kulunga c'est empoisonner, kadi tshisamba tshilunga kudi Mvidya Mukulu, munyi tshisamba tshinsantu anyi tshisamba tshia tshijila, mufwatshaka bwa kwamba ne peuple connecte à Dieu, peuple relie à Dieu, peuple sacre de Dieu. Ki kwakafumina to ne mbikidilu ya bwine tuvu twamba ne Kasai wa mikenji anyi Kasai wa balengela ba kushinta diminu. Diminu adi kadivwa anu bula bunene ne bulenga to. Divu nangananga mashi a muana wa muena Kasai avu malengela ne wo aya mu bisamba bikuabu avu akapikula bisamba bikuabu. Bualu kayi vu Kasai wa balengela ba kushinta diminu. Alors tshio tshisamba tshilunga atshi ki kuakafumina to ne mbikidilu ya bamfumu ba kala kala umona bavu bangata mena anyi ba ilunga mbidi. Mbuani bobu bu balombodi ba bantu, ba bantu abikala bana ba benda ba Mvidya Mukulu, bana ba benda ba Mvidya Mukulu abikala balunga kudi Mvidya Mukulu mu meyi ne mikandu ne mikenji, bobu abu bamfumu mu buloba, bangatshila mena bu a Ilungambidi. Ilungambidi adi dikala dina dia benda dia Mvidya Mukulu. Bualu kuetu nenu basua kubala bimpa, bambidila ne, nansha biamana mikuna, bintu bionso mbia Ilungambidi. Ilungambidi au mikomba wa kalo. Kadi bamfumu bavua bangata abu mena amu bua tshinyi? Bua ne balombola pabu bantu bonsu bu bana ba Mvidya Mukulu mu meyi ne mikandu ne mikenji bibelela kudi Mvidya Mukulu, bua ne batungunuka ne dilunga mibidi ya bantu ayi kudi Tatuabu Mvidya Mukulu Maweja-Nangila. Alors, kadi dina ditudi tumvua dia Baluba diafuminyi kueyi? Ditanduila dibidi. Mvidya Mukulu udi utuambila ne diba didi mukishi lufu luabu, anyi Satana, mutuanuleji ku mbangilu, utomboka mu diulu, ulua pa buloba. Nansha mudi Bible utuambila ne, wakatulukila pa buloba, kadi kayi utuambila ne, buloba buvua buloba kayi, Asie anyi Europe anyi Congo anyi enyi. Kadi matanduila a Mvidi Mukulu Tatu mu tshiovo tshisatu adi atuleja bua ne, utulukila mu buloba, buloba kayi? Buloba bua Congo, mu muji wa buloba bua Congo anyi centre anyi muoyo wa buloba bua Congo udi tshipapu tshia Kasai. Au malu ni tulua kondola mu emission muibidi utualejanganyi bua ni ntuadijilu mulelela wa tshisamba etshi. Diba didi utuluka, walu kushima bantu bavua mu lupangu lua Nsanga Lubangu anyi bantu bavua mu tshipapu tshia buloba bua Kasai, wa bashimi, wa balubakaji ne malu a bungi. Bantu kushimibuabu, bantu kulubakanabu, kutombokela Mvidya Mukulu, kulekela kashiba kuela tshiala. Kulekela meyi ne mikandu ne mikenji bibelela, bobu kubanga kusambakaja bubi ne buimpa. Ke tshisamba tshivua tshilunga, tshisamba tshivua tshia tshijila, tshivua peuple sacre, tshialu tshisamba tshia bantu balubakana. Ki ntuadijilu wa muaku baluba. Diba adi bumbushi dinanga, dipetangana, buwetu, buena muntu buvua bufumina ku meyi ne mikandu ne mikenji bia benda bia Mvidya Mukulu bivuyi mubelela. Bavuadi bubi buvua Satana mubaluila nabu. Ki kabangila ka lukinu, lubabu, dibengangana, matapuluki adi atungunuka mu tshisamba etshi too ne ku lelu atutu tuambangana. Tuadidi bikole tshisamba tshia Kasaï, tshisamba ntshikengesha kudi bisamba bia bungi, ma regime a bungi. Lelu elu muana wa ku muji udi mu bukalenga bidimu biakumbanyi bisatu. Bua tshinyi muana muena Kasaï kena ukumbana too ne mpindieu mua kukuatangana mu maboku wa tawama wa kuimakija Kasaï? Ntshinyi? Bubi bua ku muji bateka mu mashi buanyi. Eu muntu eu yeye anu mu dilunga udi wenza malu a bikuma. Ki kutulakisha mihongu kalahwa wanaka ya lukinu, ya lubabu, ya dibengangana, ya matapuluki. Ki kufumina to ni kasumuinu kadi bamba ni baluba ba kabamba. Bualu kayi Mvidi Mukulu ntshimusa bidi utanduila ni mulu un muena Kasaï kena bua kudibikila ni dina ni muluba to parce que quand vous dites ça, ça veut dire vous determinez votre identite mu malu eba nuikala anu bintu bia bilubakana or resultat wa muntu wenza bintu ulubakana mumanyika. Plus vous vous appelez comme ça, plus vous denaturez votre propre identité, vous prenez l'identité wa Satana uvuimula kutupisha. Ki kufumina eto ni kasumuinu katudi tuetu bana muena muena Kasaï udi kokola naku mu tshiadi wamba ni meme muluba wa Kabamba. Ki mvita mukulu kututanduila mu tshiovo tshisatu ni muaku muina muluba wa Kabamba. Kabamba au mu nsokonto kabidi busokoka bua pour vous enfoncer mu ndondu mibi ivu Satana mulua kunushima katshia mu ntuadijilu wa bankambua wa binkambua nkambua bietu. Kabamba au mbua tshinyi? Muaku mukosoloja Satana musua kuamba bishi? Mungaba lubakaji, mungaba tomboshi kudi mvita mukulu, bantu aba kabamba kukumbana kabidi bualu bua nsongo mu buloba emu to. Kabamba kukumbana kuenza kabidi malu a bikuma adi Mvidi Mukulu muindila kudibu to. Ke kutuela mu kasumuinu bua tuikala tuditambisha, tudikokola mu tshiadi ne Baluba ba Kabamba. Bualu kayi tunulomba ne kutuadijila ku lelu, kanuitabi dina dia Baluba to, ndi mbena tshisamba tshilunga, anyi tshisamba tshia tshijila, anyi tshisamba tshinsantu. Ne kudituutshi tshianza mu tshiadi kudibikila ne Muluba wa Kabamba kuamba kukumbana to. Munyi muluba kamba kukumbana to anyi baluba kabamba kukumbana bualu bua nsongu kabidi to. Alors tuimanshayi ndondu au, tuimanshayi mbikidilu au, nyawu di mbikidilu mubi. Dibuludibua disatu anyi ditanduila disatu dia Mvidia Mukulu Tatu mu tshiovo tshisatu. Diba didi Satana utuluka ulubakaja bamfumu betu bavua balombola tshipapu tshia Kasaï tshikondo atshi tshia mu ntuadijilu, watu nabu ndondu mibi ya bubi, ki kuakafumina matapuluki, mabenganganyi, lukinu, manga a nkuba, manga a kuenzelangana anu bibi. Lufu lua Satana mumana kujikija, ki muimanyinapu to, wapatuki pambelu pa tshisamba, kuya katua kabidi ndondo ayi mibi ne bisamba bionso bia mu ditunga dia Kongo to ne bia mu buloba bujima. Atshi ki ntshiena-bualu tshietu tshia lelu to. Kadi mu bisamba bionso bidi binyunguluka tshisamba tshia muana wa muena Kasaï, watu kabidi nabu ndondo. Bu muvuyi mumona le destin, hein, la predestination wa tshisamba tshia Kasaï, buanyi kabafiki ku kudiuja tshintu atshi to. Wayikambila ne bahambelu abu, watu nabu to ne ndondo, kanulekedi tshisamba etshi tshinulombola dituku nansha dimue to. Ne tshisamba etshi kanutshinangi to, ndondu mitua mu mikuna, mu bibanda, mu mpongu, mu nyongolu, mu mayi, mu bisuku binene bia mu buloba bua muana wa muena Kasaï, bia mu buloba mua Kongo ne peuple mikuabu. Bualu kayi lelu eki kufumina to ne bintu bianyi muluba kozua pouvoir na mboka oyo te. Ki mbintu bia bia kudibua ku buntu nunku to, luesu luika dia muamua kadi ku buntu bila biatuka bu meyi a tshianana or mikala ne ndondu mitua. Alors bionso abi biakaluiba to ne ku di renforcer diba didi ba missionnaires balua, le colonisateur, bakadetecter tshiotshi tshintu anyi, tshisamba etshi tetu batshilekela developper, tetu batshilekela tshikongangana, tetu batshilekela tshilombola ditunga edi, katuakuikala ne muaba wa kushimakaja ditunga edi to. Ke bualu kayi bakalua pabu, les colonisateurs, ku renforcer ndondo eyi ya mibi ne balombodi bashilashilangana ba bipapu bia malaba a Congo. Ki lukinu, ki lubabu, ki nsekre to, bidi bimueneka ku mesu kua bonso, bidi bisamba bikuabu bikina tshisamba tshia muana wa muena Kasaï. Ke bualu kayi Mvidi Mukulu tuamba ne, Kanubasombuedi to, kanuikadi basombuedianganyi ba banuenzedi ba bibi to, ki mbobu to, ndondu mibi mitua. Bidi bikengela kutshipulula ndondu ayi ne kutua ndondu mipiamipia ne kubumvuija malu bu nunku emu. Bualu neumvua ba bungi ku lukinu ne lubabu ludi batekela muana wa muena Kasaï. Kabitu ne fondement kampanda wa nsongu nunku emu to. Udi umvua anu kabiyi fondement to, umvua anu lukinu lujuka nanku ne to, tolinga bango te. Dibuludibua ditanu ki parmi ka, kavuidila ka tshiovo tshisatu mu bantu, parmi les 7 objectifs assignés à l'Eglise du Troisième Testament. Katuena ne diba dia kunubadila nayi yonso to. Kudi objectif udi wamba ne, kutua, kutshipulula ndondu ya mibi yonso mitua kudi Satana mu buloba emu, ne kutua ndondu ya mimpa ne bana banyi bonso. Alors ndondu ayi kudi ndondu mituila mu mayi, mu mikuna, mu bibanda, mu nyongolu, mu bisuku, mu metu, mu bibanda, kudi ndondu mituila hambidi ya bantu, ya de peuple qui represente ndondo kampanda ya mibi mu ditunga dia Congo to ne mu buloba bujima. Ke bualu kayi kamua kipatshila ka tshitendelelu tshia tshiovo tshisatu kadi ka kuenda miaba yonso ayi ku bulombodi bua Mvidia Mukulu, ku butandudi bua Mvidia Mukulu nkayende ulombola tshisamba bua kuenda kutshipulula ndondu yonso ya mibi mituatuatua. Parce que monde utudi nenu badi babengela ni monde des effets, udi ulombodibua kudi monde cause. Monde cause au ntshinyi? Ndondu de pactes qui sont signés là-bas qui dictent ce qui doit se passer dans le monde visible. Alors bua kujikija bidi bidi bienzeka mu monde visible de manière efficace, il faut kuya ku muji wa bualu anyi dans l'autre monde bua kuya katshipulula ndondu ayi. Alors tshiovu tshisatu munu numona deja image ya quelques images ya mudi tshiovu tshibanda, bena tshiovu babanda mu mikuna, mu bibanda, mu mpongo, mu nyongolu bua kuenda kutshipulula ndondu ya mibi ayi. Alors ku imua ndondu mitshipulula ki kudi kuvuidila bukalenga bua mfumu Tshilombo Tshisekedi. Bualu kayi lelu Mvidi Mukulu udi ukuambila ne tabuluka. Ndondu mitua buanyi muana wa muena Kasayi kena mua kuangata bulombodi bukulu bua ditunga dia Kongo nansha. Adibi bienzeka mudi bienzeka emu ki mpukampuka to. Kudi bantu badi benda mpongo, majiba, metu, mu nzala, mu musunsu bua kutshipulula ndondu ayi ku bulombodi bua Mvidia Mukulu, ku dilonda dia diyi dia Mvidia Mukulu. Ke bualu kayi tu on prend premièrement à temoin ni atudi tutela mukulumpa Docteur Mbuyamba wa Kujoja. Il va se reconnaître dans cet audio ou bien dans cette émission kuwa bua tshinyi tudi tutela dina diende. Udi parmi bantu batuvu bamanye ni badi ku luseka lua mfumu, bantu badi benda ni mukulumpa Etienne Tshisekedi wa Mulumba, ni bantu badi mfumu ni mukalenga Tshilombo Tshisekedi muikala umvuila bikole. Bidi bikengela tumuambile ni tangila tshidi Mvidi Mukulu tutanduila mu periode wa campagne electorale. Tshijila kampanda tshia matuku asatu tshiakenzeka tshia mukukuku mu tshitendelelu tshia tshiovo tshisatu. Tuakamutumina majinga ne decision wa Mvidia Mukulu wa masungulangana avua alonda. Bakamutumina kudi docteur mukuabu, yeye mumujadika bilenga, tudi tububika dina, mais on prend un temoin, mukulumpa docteur Mbuyamba wa ku Joja, mukulumpa mfumu mukalenga Tshilombo Tshisekedi mujadika muntu utu ututeleo bilenga. Nuenu basua kuya, ceux qui veulent enqueter peuvent aller enqueter. Mu eglise wa tshiovu tshisatu, le legateur supreme Mbayi Kazadi Nkobong utshiena ni moyi ni mubidi mu bantu, bualu nansha tutuamba ku mubidi katuena nenda to, kadi nansha ku diya dienda wakatuambila ni ndinya kadi tshienanya to. Ningikala nenu ku matuku onsu muaba unyaya au nkazubu ka nkayanyi, kadi ningikala ndutumina mikanda ku misangu yonsu unyi netuikala tuyukila. Utshiena ni moyi mu bantu waka creer centre kampanda agro-pastoral pour l'agriculture ni centre au tshipapu tshia malaba atshi wakatshinyika dina ni Tshilombu. Diba didi masungulangana enzeka, campagne electorale tuanambidi tshisamba tshia tshiovu tshisatu tshienza, diba didi masungulangana mukatshi mua dienzeka ni mamana kuenzeka avant wa kupatulabu Mvidi Mukulu udi utuma tshisamba tshia tshiovu tshisatu bua kuya kenza une cérémonie divine dictée mu buloba budi bubikidibua ne Tshilombo, créée depuis 1970-1971. Ceux qui veulent enquêter peuvent aller enquêter. Bimana kuenzeka nanku, c'est ça l'origine wa. Bunsokontu bua buloba buina bua tshilombo mvidi mukulu banga ditutanduila nabu. Ah, vous savez pourquoi depuis 1970 ngakinyika tshipapu etshi ne tshilombo? Mona, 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 mona ndondu inu nuenda nutshipulula bua kualuja bukalenga. Mona mushindu vuini bua kualukila ni ku bamfumu bonso badi bafila mpala muena mfumu di ni dina dia buloba edi kundi musungula ni yeye kudusomba mu nkuasa. Ditanduludibua ditanu tuya ni lukasa luonso ki dinena dina ni dia nsongu mu emission ewu. Bukalenga bua pinganyi mu nkolu mutudi mua kuamba nanku anyi mu lupangu lua Nsanga Lubangu anyi mu buloba bua muana wa muena Kasayi. Mu luidi lukola ludi bantu kabayi bumvua to. Too ne ku lelu batshiena ba reclamer tshidi babikila ne verite des urnes et ils ont raison. Nitumvuijangana bua tshinyi ils ont raison. Mu tshikosu basua kunuleja mbua ni malu onso avua apitshika mu tuanula mbidi mu politique avua angatshibua mapangadika mu tshitupa tshisokoma, batua ndondu, batua bifingu, ba voter muntu wabu. Verite au kuvula udi materialiser ku buntu bobu aku bavua bateka. Kadi mbenza bintu abi mu tshitupa atshi bateka dina dikuabu, kadi Mvidi Mukulu ku buenzeji buenda kuenzeja mukalenga udi Tshilombo Tshisekedi mupingana mu nkuasa ku buenzeji buenda bukulu, buenzeji bua Mvidi Mukulu bakulumpa mbumvua mutu utuamba buanyi kabitabiji kabidi bipeta bia mafi bihatuka to. Bafila bipeta bidi Mvidi Mukulu muangatshila mpindieu decision. Ki adi decision uhatuka bonsu bapapuka. Bamba ne ka matuku onsu ututu tu vote ke ututu tuenzeja bua nyi hatuka. Kadi eu tu vote wa tshianana kadi wa tshianana kudi uhatuka. Ki verite des urnes tshiena balomba ni ku lelu eu. Bua pinganyi mu mu nkolu anyi mu lupangu lua Nsanga Lubangu mbua meba hanga anyi mbua ngondu yinga anyi mbua bidimu binga mupinganyina ni mission kayi? Ni condition kayi di Mvidi Mukulu mufila buanyi tudi bua kulama nayi bukalenga budi bupingana bilenga, kulama nabi bukalenga budi bupingana anyi budi bulua mu lupangu lua nsanga lubangu? Première question, tuambi tudi mu dibuludibua ditanu ni dia ndekelu, diodi dibuludibua divu ni matumba manene asatu. Bupingana bua bidimu binga, bupingana ni mission kayi? Ni Mvidi Mukulu udi wambila muana wa muena Kasayi ni nanga nanga mfumu udi muteka mu nkuasa buanyi a respecter condition kampanda ya ku preserver nayi bukalenge ebu ni kufikishisha bukalenge ebu ku tshipeta tshilenga tshidi mu bualujila muana wa muena Kasayi. Mbua bidimu binga katuena tudiandamuina to. Mfumu depuis le 2 novembre 2018, 2019, je m'excuse, 2020, le 2 novembre 2020 ku consultation nationale tudi bayukila nenda nunku mpala ni mpala. Bindidimbi bidi mua kutuishibua bualu abu munda mua tusunsa 33. Fara fara, kabiyi bintu bia mianu tuakula to. Tuakula nenda a malu bu nunku, ne mikenji minena ibidi tudi bamushila nayi mu bianza. Mukenji wa kumpala muikala ne mabeji 23, mukenji muibidi muikala ne mabeji asambombo, mikala ne ma message mashilashilangana, volume 1 ne volume 2. Pendant 33 minutes, on vous a expliqué beaucoup de choses. Et n'oublie pas, Monsieur le Président, que c'est ma première fois, Tshilejelu, bua kumvua ni vous etiez un monsieur aussi attentif. Tuvu tukumuenena kula, mais mu muyuki wa le 2 novembre muenzeka mubanga minuit mukajika 1 heure wa le 3. Diba munda nkulu ne diba mulu mutubuka, bakulumpa mbumvu miyiki kayitu yenzeka diba dia nanku. Tuakuleji mifundu mihita bungi. Mikuabu wakalekela service technique weba muvuyi wangata note, mikuabu wakahatula carnet nka wewa nkayeba, wewa kuangata note ya malu kampanda. Ne malu au muujibua tudi munkatshi mua diakula. Kadi bikengela utungunuka ne dilonda njila udi Mvidi Mukulu mukusoluela menemene. Buanyi bukalenga ebu mona mua kukokesha bionsu bidi ne tshia bua kukokeshibua mu bukalenga buebe. Mbua matuku anga tudi tusobola meyi a mu mikenji mimana kukupesha. Bu mudi mikenji nya mfumu katuena mua kubala bionsu to, mais tudi tusobola buanyi muana muena Kasayi umvue ne bukalenga bua pinganyi ebu mbua bidimu binga. Umanye se, c'est un extrait, bukalenga ebu mbua kashidi. Longolola tshipalu udibu bambila Mvidi Mukulu wambila muanenda Tshilombu Tshisekedi. Bukalenge ebu mbua kashidi. Kadi longolola tshipalu. Tudi tutua tutoba muaba au, mbamuleje mushindu wa kulongolola tshipalu. Bukalenga bundi mualuja mu lupangu lua Nsanga Lubangu Kasayi kabuakulopokamu to to to. Kadi bikengela kubulama bilenga mu bulongolodi buanyi mema Mvidi Mukulu Tatu wenu. Muana muena Kasayi kuata ulama ufunda. Bukalenga balombodi ba ditunga dia Kongu badi ntshia bua kudipikula, kudifikisha ku buakana bua tshishiki. Il ya un peuple, il ya une lignee, il ya une tribu predestinee a jouer ce role. Ki ndecision wa muntu to, ndecision wa benda wa Mvidi Mukulu. Ki bualu kayi bubi kabuvu bunanga tshisamba atshi tshilombola to, bualu tshivua tshilua tshi deboulonner ancien systeme ne tshialuja nouveau systeme. Bua nuenu kumvua kuvua muaku deboulonner usua kumvuija menemene. Alors, bua tshinyi budi bualukila bua kashidi? Bualu tudi tupesha tshilejelu, tshisamba tshidi tshiangata bukalenga mpindieu ntshisamba tshinayi mu bisamba binayi bidi biconstituer buloba bua Congo. Ne chiffre 4 utu chiffre wa equilibre, chiffre wa stabilite, chiffre wa lusanzu lua ndekelu, chiffre wa budishikaminyi. Tangilayi, mu semaine mudi matuku muanda mutekete, qui signifie la perfection. Ni pour que cette perfection trouve la stabilite, trouve sa visibilite, trouve l'equilibre, il faut, c'est le chiffre 4 qui vient donner cet equilibre. De cas quand le chiffre 4 qui est là, le doigt plie, ni ku gauche kua chiffre 4, ni ku droite kua chiffre 4, Kudi kushala kuonsu chiffre 3 ne chiffre 3, ça veut dire l'equilibre, c'est ce peuple qui a ete predestine à à à restaurer la vraie stabilite de ce pays. Nudi tumvuijangana kabidi kuinshi eku. Alors Mvidi Mukulu udi ututanduila bua ne diangata dia bukalenga bua mfumu udi muangata bukalenga ebu ndijika dia bukalenga buvua ne dina ne democratie. Ne dibanga dia bukalenga bukuabu budi ne dina ne beatocratie. Kanuaku, nudi nukeba muaku wa mu dictionnaire kakuikalamu to. C'est une invention, c'est une revelation made in tshiovu tshisatu. Beatocratie ni umvuija tshinyi? Nituteta kumvuija kuinshi eku. Ni yeye beatocratie au udi wenda ni yenda wenda utangija bukalenga ebu kutshidi babikila ni Royaume Congo. Royaume au muikale avec une nouvelle constitution divine qui sera revelée et qui est en train d'etre revelée par Dieu au troisième testament. Parce que constitution, meyi ne mikandu ne mikenji bia bungi bidi bilombola tshisamba etshi tshia Congo anyi bidi bilombola mukua mufika yonso l'Afrique ne tire pas vraiment ses origines, ses racines dans l'ethique et la civilisation authentique de la race noire. C'est copier sur base des anciens textes ya bana betu ba Orient ne bana betu ba Occident. Ntshienza bu ni mbangata mutshi wa tshinkuenda kadi bawuesha mu miji ya dingeyi, anyi bangata mutshi wa dibua bawuesha miji ya avocat. Donc soit arbre sans racine ou arbre avec une racine d'une autre espèce. Imaginez la consequence et la sante de cet arbre là. Alors, bua kufikisha ku budishikaminyi buinenke bua muntu mufika, bua bangila kudi muana wa muena Kasai, bua bangila kudi ditunga dia Congo, bidi bikengela buanyi bukalenga buya butangila ku beatocratie wa patuka mu bulongolodi bua Mvidia Mukulu, l'Eglise du Troisième Testament detient une très grande partie de la documentation de ce pouvoir qui est en train de venir. Et diba dituapeta bukokeshi bua mulombodi wa tshisamba etshi tshia tshiovu tshisatu, Ilunga Mbidi Mbayi Moya Buloba, on aura le temps wa ku rendre public beaucoup plus de details mu bukalenge ebu. Alors, cet aspect de choses wa dienza mudimu ni ma constitution adi kaayi angata mujiku ethique ni civilisation authentique ki udi à la base wa alienation ni destabilisation des societes africaines ou des societes noires. La meilleure stabilisation viendra lorsque nos lois tireront racine dans la vraie ethique et la veritable civilisation noire. Alors, un petit mot sur encore la beatocratie, mu tshikosu, c'est un regime politique divin. Consistant à placer des élus de Dieu issus d'un peuple divinement prédestiné pour chaque nation, les placer comme dirigeants à la tête de ces nations en vue de l'établissement d'un état de bonheur parfait pour tous. D'où ces élus de Dieu qui auront à se succéder à la tête de nations, suivant un ordre mystique divin, auront pour seule préoccupation majeure la paix et le bien-être de peuples gouvernés. Unvu bua tshinyi un mot briefing sur tshitu babikila ne beatocratie ki kudi bukalenge ebu munkatshi mua ditangila ki kudi bukalenge munkatshi mua diya ni bua bangidi mu Kasai ni budiempoze mu ditunga dia Congo ni buhatuka mbelu a Congo mu matunga tshitema adi banyunguluka ni atangalaka mu Afrique mujima to ni muaya bu buloba bujima. Ba elus de Dieu babanga diangata la politique, le pouvoir politique buanyi bamona mua ku gouverner malu bimpa mu meyi ni mikandu ni mikenji bia Mvidia Mukulu mua kualuja restauration universelle et definitive wa royaume de Dieu. Bukalenge ebu nenu basua kabidi kuya kakumbaja ndayi nukabalayi Daniel 2:31-44 ni numvua Tshintu tshisokoka mu mukanda utuambi kudi leja Daniel 2:31 jusqu'à 44. Udi kayi mumvua mukuenjawu, tufundila mu commentaire, tubikila utuela nkonku, nimero yetu idi koku, ne tumvuijangana kabidi bunsokontu budi muntu amu. Mu diminute mikesa tudi tuya ne lubilu. Pour continuer à prouver encore les contours mystiques wa bukalenga budi bualukila mu Kasai ebu, Tudi tunuleja ni mu tudi mu ngondu wa dikumi wa 2018. Mvidya Mukulu udi utuma tshisamba tshia tshiovu ni ntunga mulongo watshi ilunga mbidi mbayi moyi ya buloba bua kuenza luendu lua kutua ndondu wa ndekelu wa kualuja nenda bukalenga mu tshipapu tshia Kasai, bukalenga bua tshididi bua ku mutu buanyi muana muena Kasai uvua batuila ndondu buanyi kena bua kuangata bukalenga buaye musangu abuangata. Nous sommes au mois d'octobre 2018, nous vous cachons la date parce que katuena basua bua nu decouvrir dituku dia mu lubingu adi to. C'est important dans le domaine spirituel. Au moins c'est le dixième mois 2018 batu batumi tshisamba atshi mu buloba bua Kabeya Kamuanga. Ki kutuambila ne bukalenga bua muana muena Kasai buvu kabuyi bua kuangatshibua, diangatshibua diabu ne bualukidila à travers buloba ebu bua Kabeya Kamuanga. Nous sommes le 13-10-2018. Pourquoi le tout premier Kasaïen wa ku diriger tshitunga etshi uvua obligatoirement être, il devait obligatoirement être originaire de la circonscription de Kabeya Kamuanga? Là, nous ne développons pas. Nous tout développer mu émission mibili utudi banulaya l'origine, la genèse authentique du peuple kassaïen et de la race noire, longtemps falsifiée, tronquée et cachée. Pourquoi le premier Kassaïen qui devait prendre le haut pouvoir politique dans ce pays devait, ce n'est pas un hasard qu'il est originaire de Kabeya Kamwanga. Obligatoirement, il devait être originaire de Kabeya Kamwanga. Là, on va donner les détails dans la prochaine émission. Vous comprendrez pourquoi, quel est d'abord le sens caché du mot Kabeya Kamwanga. Muaku au musokoka bualu kayi mbikidilu au ni tusunsulula mbikidilu au mu émission kabidi ulonda. Et ce n'est pas pour rien, et c'est dans cette émission ni tuyesha kabidi, pour ceux qui connaissent l'histoire wa Kabeya Kamwanga mbamanya ni kudi musulu munene mu Kabeya Kamwanga ni ku musulu wa kuikala dibua dinene ha dibua dikala tshimanyishilu tshia dikasa dia dikombu ni dikama. Et beaucoup de gens ne savent pas expliquer. Dikasa ki ndikasa dia muntu wa mu bantu eto tshimanyishilu tshia katshia muntu wa dijilu tshitshiena koku ni mpindieu, pour ceux qui ne le savaient pas, qu'ils le sachent. Mais les grands historiens savent ce que nous sommes en train de dire. Pourquoi dikasa adi divu dienzeka anu mu buloba bua Kabeya Kamuanga? Et nous vous révélons que la même marque là se retrouve encore en Angola. Ça, c'est une de précision et de révélation de Dieu au Troisième Testament, dans ces livres ici, qui est la Mbidise. Ke bualu kayi akumona ni muntu wa kumpala uvua ne tshia bua kuangata, il devait être originaire wa Kabeya Kamuanga. Kudi too ne tshintu kampanda tshidi Mukalenga Mfumu Tshilombo Tshisekedi ne mua kuibaka mu buloba mua Kabeya Kamuanga. Bua kushikamija parmi ma critère adi mua kumushikamija kabidi bilenga ni nansha katshiyi mu bukalenga bua ulombola ditunga dia Kongu ni enza mu mandat enda bamukosela kudi Mvidia Mukulu kadi ushala mfumu wa bantu bonsu balua batangila bualu yeye ki tunga-mulongo wa dialuja dia bukalenga bua tshididi mu tshipapu tshia Kasaï. Il a quelque chose qu'il doit construire, qu'il doit faire dans la circonscription de Kabeya Kamwanga. Là, c'est un secret du chef. Nous lui réservons. Nous lui avons déjà, ça se trouve dans ces documents. Et nous sommes prêts wa kumumvuijulula kabidi bualu ebu parce que c'est urgent et ça commence à devenir urgent et c'est très important. Un autre contour mystique, on avait dit aux Kasaïens, au club Miba, je crois en avril 2021, on l'a prêché sur Kadiombo TV, d'heureuse mémoire, katshiena netu kabidi to, pour dire que Kasaïen lekelayi kupenda mfumu buandi katshi wangata bukalenga kena udiata di buloba bua Kasaï to. Parce que Dieu nous a révélé au Troisième Testament que mfumu ngateki mu nkuasa kena mua kudiata tshipapu tshia Kasaï, adi malu manene abidi akaayi manji kuenzeka to. Bua kumpala buvua bualu kayi? Il ne pouvait pas piétiner le Kasaï avant de piétiner le pays qu'on appelle Égypte. Avant de visiter ce pays et le pyramide de ce pays. Pourquoi? Mu emission walonda kumpala tuanuambili wa la véritable genèse wa malu ni numvua le lien mystique qui existe entre Kabeya Kamwanga et le pays d'Égypte. Il ne pouvait pas venir au Kasaï sans fouler le pied en Égypte. Y prendre quelque chose mystiquement que lui, avec tout respect, n'a pas encore très bien saisi Chintwach, bien qu'on lui avait déjà dit ça le jour de consultation. Et deuxième condition, il ne devait pas piétiner la terre kassaïenne sans avoir pris la présidence de l'Union africaine. Donc il fallait qu'il revienne en dessous de son pied avec le marque égyptienne et le pouvoir de l'Union africaine pour piétiner la circonscription de Kabeya Kamwanga. Pourquoi tous ces liens? Pourquoi tous ces contours-là? Rendez-vous prochaine émission. Et c'est dans cette émission-là que vous comprendrez que la véritable gâchette du revolver africain, c'est le peuple kassaïen. Parce que dans Frantz Fanon, l'Afrique a la forme d'un revolver dont la gâchette se trouve au Congo. Ki muamba ne dont la gâchette est le Congo. La gâchette du revolver africain s'est trouvée au Congo. Ça veut dire qu'il fallait entrer au Congo pour identifier c'est quel peuple qui devait constituer la véritable gâchette du revolver africain. Tshitupa tshibidi tuanleji, voilà, tualeji bua bukalenga mbua kashidi, bukalenga mbua kabuena bukosela bidimu to ni Tshilombo Tshisekedi ni ya bushiya, kadi ni ya bushiya anu mu tshipapu tshia Kasai. Sa mission, concrètement parlant, Tshilombo Tshisekedi, président de la République démocratique du Congo, mission yenda, promesse ya Mvidia Mukulu ni avertissement kayi di Mvidia Mukulu mumupesha. Nous prenons encore quelques extraits. Tuanambidi wa mu volume 1 ni volume 2 utudi bamupesha le 2 novembre 2020, le jour de consultation nationale. Tudi tuangata quelques extraits. Au total, ça faisait 6 messages qui étaient divisés dans ces deux volumes. Bushuwa ke wewa mwananyi Tshisekedi teleja tshindi nkuambila bualu bukalenga ebu mbuanyi. Ça fait partie des messages qu'il détient, qu'on lui a expliqué farafara. Ndi mumvua mbila ne miadi ya kudi bana banyi ba mu ditunga dia Kongo, ngapueki ne dialu bua kuyijikija ne kufila ditalala. Teya matshi ungumvua bilenga, udi mukishi mukulu udibu kabayi mua kukokesha kudi bonsu. Lelu ndi nkuambila se teya matshi ungumvua, ndi nkufundila eu mukanda bualu ndi ne lusa lukola ne dinanga dikola dia bamvidi mukulu bana banyi ba Juif bena Kongo. Bua makenga ne muadi, nzala ne mabungama, ne lufu lua ku bianza bia bantu. Ndi mupueka ne ngavuala mubidi weba bua kuakaja ne kufila ditalala mu Kongo ne mu malu onso. Comprenez tshidi mfumu ne mission yende. Eyi, kutshinyi, ndi mukumanya bilenga. Kadi tabala, ikala mukazamuka. Ebu bukalenga bundi mukusungula mbua ditalala, katshimu ka buandamuki bua pa malu onso mu Kongo ne mu Afrika. Bushuwa ebu bukalenga mbua diumvuangana, bukalenga bua bobumua. Il continue. Kadi umanye se, mvita nebakuluisha, kadi kutshinyi mafuma ne misongolu. Bushuwa nenkupa mupongu amu wa ku diyi mukana. Kadi tangila meyi ne mikenji bia buimpa, ke lupandu ne moyi, ke butumbi ne lumu, ke wewa kusomba nanyi bimpa mu nkuasa. Ndi muimana neba, nennyanga makola abu, makola a banganyi? Bonsu bakuluishi ne baluishi ba Bukalenga. Bia mukulu mukulaya bua dinyangakaja makola abu. Nous sommes temoins de ce qui est en train de se passer depuis qu'il est au pouvoir jusqu'au maintenant. Bidimu bia bukalenga bueba nekumueneka malu a bungi, kadi bualu bunena, ditalala ne kusomba mu bulongama ne dikisha munda. Tangila umona, ndi mubazudi, ke ndi ngenda bua kukudimuna bonsu moyi ne dibueja dinanga. Bonsu banganyi? Bonsu bakuluishi badi kabayi bakumvua aba, ndi ngenda nkudimuna moyi abu, ngenda mbabueja dinanga. Nous sommes temoins de ce qui est en train de se passer. Bonsu nebakunanga, nansha beba baluishi. Kutshinyi mpala ya nkashama ne ntambua ya mu bantu. Bushuwa ndi ntuma dikudimuka mu mioyo ya bonso ba politiciens ne bena parlement, ba deputes bonso ku ditumikila diyi dieba. Ndi njikija mpata ne mvita, buluishi mu nkuasa eu. Neudimuena baluishi beba nebaditandula, banga nebashimbuka, bakuabu nebavuambuka. Ntshiluba, bena tshiluba mbumvue tshidi tshisua kuambila muaba au. Bushuwa mafuilakana mu bukalenga kaakuikalaku to to to. Eu yonsu wakuluisha mmunduisha. Eyi, nnganyi waluisha bukalenga ebu kayi mudiluisha? Neapanga njila wa kuendela mu buloba, nansha mu mpepela, nansha mu diulu. Ça fait partie de message itua leji mfumu mu consultation, tetu kumuambila ne vuala bukitu ne dikima, nansha muudi udiamba ne udi kamotu bobu mba bungi, bunena tshia mushinga mu mvita. Tuakamuelela kasumuinu, katuena tukambulula to. Mfumu vuluka, wakangata carnet keba bua kufunda kasumuinu aka, bualu kakakusankisha bikole, bualu kakajula bukuku kampanda mu wewe, bua wewe kuangata makanda ne kuenza nabu tshimuku tshinsantu tshitu tubikila ne Union sacree de la nation. Ke bushuwa, bushuwa mumpianyi wa dimba imue ya buloba, Ki mulombodi wa tshiovu tshisatu. Ndi mumanya, Mvidi Mukulu kudi wakula mu mukenji udi umutumina muanenda Tshilombo Tshisekedi, ndi mumanya muananyi eu bilenga, udi wela menji bikola bua ditalala mu buloba buenda ne disomba dilenga kudi muntu yonso, nangananga bena Kongo. Kadi muananyi Tshilombo Tshisekedi umanya se, tshiena mukusungula patupu nansha. Ndi mukusungula ne kipatshila kanena munda, bualu nansha kumpala kua wewe kufika mu difu dia mamu muledi weba, mema mvua mukusungula ne muteka kavuidila kampanda munda mueba. Kadi bua kukufikisha mu bionsu ebi bia kavuidila keba, ngakakulongoluela njila, ne kutuadija mudimu ne tatu muledi weba ku bundu, muananyi Tshisekedi wa Mulumbu. Awu tudi tuela mu tuboku. Confere page premier volume page 12 jusque page 13, cinquième ne sixième verset. Mukenji awu ngua mu le 19 mars 2019 udi Mvidia Mukulu mukumvuija Mfumu Tshilombo Tshisekedi mission ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba, bua tshinyi ki mikumbana ne ku ndekelu, ne bua tshinyi mu 2011 Mvidia Mukulu witabiji buanyi umbuka pa buloba. C'est ecrit clairement mu message awu. Katuena bua kubala to, abi bidi ça fait partie des secrets du chef. Ke bushuwa, toujours avec des extraits, bushuwa pandi nkumanyisha eu mukenji bualu ntuadijilu ngajingi ne umanye mudimu weba ne tshindi muindila kuudi. Kadi tabala, kangula matshi ungumvua bilenga. Mukanda eu mbua udimanye ne umanye tshialua kuenzeka mu ebu bukalenga. Bushuwa bazuka, bazuka, tangila, anji dimanya ne umanya kavuidila keba mu bantu. Ke bushuwa nganji kukuleja kavuidila keba, bualu bunena nengenza neba disanga dia bonso mu bumvidia mukulu bumua, difila dia ditalala mu Congo ne dinanga. Nebienzeka mu Congo, mu Afrika nsangalu bangu ne mu buloba bujima. Bushuwa mu wewa tshikumina ni tshienzeka. Ke dipingaja dia bena Kongo ne bena Afrika nsangalubangu mu origine wabu, ku didimanya ne kumanya Mvidia Mukulu bilenga ne kuenza mudimu pa mapa abu a mu ntuadijilu, la vraie ethique et la vraie civilisation noire. Mu wewa ke mundi ngibakulula nenda Kongo ne Nsanga Lubangu. Tutungunuka ne mukenji. Ndi musue kujikija masama onso ne lutatu luonso ne miadi ne mabungama mu Kongo. Ke diuja dia malaya malaya mudia nenda tshiovu tshisatu ne ndondo vidja mukulu tatu Ilunga Mbidi Mbayi Kazadi Nkobongo. Parmi ma promesses mafunda mu mukanda munena wa tshiovu tshisatu. D'ailleurs tunuela kadiosha mukana mukanda eu ça fait partie ne yeye mutumibue udi bamba ne Ilunga Mbidi Mbayi Kazadi Nkobongo, c'est lui le légateur suprême de l'église du Troisième Testament, le testateur même. Et c'est lui l'instructeur divin uvua Mvidya Mukulu mulaye mukana mua muprofete mudianjidi utu tubikila ne Simon Kimbangu. Mu 1921 wakambila bena Kongo bua ni tungunukayi ne dibala mukanda wa Bible, kadi mukanda wetu munene wa nsungansunga anyima anyi aulualua. Mutumibue munene wa Mvidya Mukulu udi ulua panyima ni alua kufunda mukanda wa nsungansunga wetu. Ni mukanda wa tshijila eu ni atutanduila ni atubuluila malu mabubika a bungi adi atangila dikoba difika, nangananga adi atangila ditunga dia Congo. Et on profite de l'occasion bua kuleja bua ni mukanda au ne mutumibue muina Ilunga Mbidi Mbayi Kazadi Nkobong ki eu ni mukanda mulaya wa tshijila anyi le livre sacré, c'est ce livre que nous tenons en main qui va bientot, alors bientot bouleverser l'humanite. Bualu dienza dia mudimu mu tshitupa tshisokoma tshiajiki Mvidi Mukulu wanyishi mpindieu buanyi, tuwatuka tuimana kumpala kua tumera, tuimana kumpala kua bindidimbi, tumona mua kutangalaja lumu elu bilenga. Tutungunuka ne meyi masumana mu mikenji yenda, c'est très important bua kumanya ni mfumu eu nnganyi ne mission yenda ntshinganyi. Ke diamba se, pawasua, pawatumikila ku diyi dianyi, nenkuvuija mfumu munene mu buloba ne matunga onso buloba bujima, kakuyi disunguluja, balonda bumuntu buebe. Bushuwa, bushuwa, ke umanya se, bua mamfumu a a onso kuendawu bimpa, munyi bionso bindi mukola yebi kuendabi bimpa ne kufila tshipeta anu wewa muitabija bukenji. Bukenji budi bambila Mfumu Tshisekedi Tshilombo bua kuitabija mbukenji kayi? Ce sont quelques conditions, kakutu Mvidi Mukulu ufila muntu esha muntu mulayi munena anyi milayi minena kayi u fixer condition to. Buanyi muntu au alonda condition bua kufika ku kipatshila. Ki kasuminu kanyi muyaya nganga wa muya. Condition ya nganga ncondition kayi? Condition ya Mvidi Mukulu bua bukalenga buebe ebu, bionso bidiyi mukuleje biuhula ncondition kayi? Ni tulejangana kuinshi eku en resumant cette condition. On termine par trois paragraphes mu meyi masomona mu mukenji wenu. Ke bushuwa ngakuleji bionso, mpindieu ndi nkuleja patoka se. Mukishi udi munda mueba dienda dina Ditalala. Bushuwa bushuwa ditalala mmumua se, Mupingaji wa bonso mu buakana bua tshishiki bumvua mema Mvidi Mukulu Tatu wabu mubalela kashidi. Mu tshidimu tshia 2021, ke dibanga ditundubuka dia Kongo ne Nsanga Lubangu. Ne tualukila muaba eu bua kumvuijangana tshidi Mvidi Mukulu musua kuleja, ne dileja se, panyima pa tshiotshi tshidimu etshi tshileja kulu tshia 2021, malu manena neenzeka mu bukalenga bueba, ke difila dia ditalala munkatshi mua buloba ne masanka mu bakulu bafika. On a compris, ce n'est pas pour rien, 2021, beaucoup plus 2021, il a fait mfumu wenji tournee ya bungi buloba bujima. Meme quand les gens critiquaient à gauche, à droite, on a compris que quand on ignore le raison mystique de quelque chose, c'est très facile de critiquer dans le monde visible. Alors, tetu bavua bajadika bualu abu, on savait que kipatshila ka 2021 mu bukalenga buenda kavua ka ditundubula Nsanga Lubangu, amener le Congo là où il était ignoré, amener le Congo à être lu avec d'autres lunettes. Bantu bumvua ni ditunga dia Congo c'est un pays solution à beaucoup de choses. Ditunga dia Congo nditunga dinena et nous devons être regardés autrement, nous devons être traités autrement. Alors, divua ditundubula dia Nsanga Lubangu et Nsanga Lubangu Congo et 2022 budishikaminyi, il faut kushikamija mpindieu ditunga, c'est le fruit de tous les accords idi mfumu mualukila nayi mu tournee wenda udi nangananga muenzeka mu tshidimu tshia 2021. C'est pourquoi même tous ces accords, les copies de ces accords idi mfumu mualukila nayi mu tournee yonso, il y a toujours un aspect spirituel. qu'il faut faire pour que tous ces accords iatula bipeta bilelela bidi tshisamba tshia Kongo anyi ditunga dia Kongo dindila. On continue avec pratiquement les derniers paragraphes. Bushuwa Mbayi Moya Boloba nkuambidila se. Mbayi Moya Boloba, on vous a dit, c'est l'autorité suprême, le chef spirituel de l'église. Nansha mutuapingaji bukalenga ebu mu tshisamba tshikulu, anu tuetu balama bukalenga ebu ne ke bukalenga ebu kusomba bilenga. Et la meilleure façon wa kulama Mvidi Mukulu watanduidi bena tshisamba tshia tshiovu tshisatu malomba ne mitendelelu bia nsungansunga bia kuikala kuenzela mfumu wa ditunga. Et ce n'est pas un secret, nous demandons dejà à tout Congolais, à tout Kasaïen, yonsu udi munanga mfumu eu, yonsu udi munanga bua mfumu eu akumbaja mission yenda, ikala umulombela nanga nanga dituku dibidi anyi mardi. On va vous lire ici quelques prières, katuakunubadila bionso to, mitu tshianana bua kunuesha lungenyi lua dictee divine udi Mvidya Mukulu mutulule mu tshisamba tshia tshiovu tshisatu bua kuikala kuenzela Mfumu. Disambila dia kulomba Mvidya Mukulu Tatu bukubi ne bulami bua Muanenda Tshilombo Tshisekedi ditalala. Disambila dia kulombela Tshilombo Tshisekedi ditalala di dia kukokesha bonsu balonda kashidi. Disambila dia kulombela Tshilombo Tshisekedi kudi Mvidya Mukulu Muana Mulaba ta Kristo di dia kukokesha matunga onsu. Disambila dia kulombela Tshilombo Tshisekedi kudi Mvidya Mukulu Tatu bukitu ne dikima ku dilombola. Il y a, la liste est très longue, on peut se limiter par ces quatre prières. Si on se met à lire rien que texte umuela wa dilomba, ni umvua ni mubidi wanji uvuayila. Et c'est ça la charge, un groupe sélectionné par l'autorité suprême sous ordonnance divine, badi munkatshi mua ditua bia dihanshi dibidi dionso mua kulombela mfumu. Et de l'occasion, nous en profitons pour dire, nous sommes detenteurs de une liste encore de prières spécifiques idi muena bualu buenda nkayenda ne tshia bua kuikala penda wenza bualu buwa buwa mukana mua muinabu. Alors, on peut vous citer le titre d'une prière que le président lui-même doit commencer à faire. Disambila dia kulomba Mvidya Mukulu Tatu bukola ku di dia butshimunyi. Disambila dia dilombela midimu yetu. Vous avez dit 2022, tshidimu tshia budishikaminyi. Koma kulombela midimu ya budishikaminyi idi munkatshi mua dienza le projet de 145 territoires, projet de développement à la base, pour que nansha kuyi ne diba dia kuya kenza kontonono wa buina udi wenza pour la plupart un peu déçu, mais muntu uya ne bintu bia kuenza nabi mudimu wa uya ne lonji ne tshinji tshia Mvidya Mukulu tshienda tshimulonda hanyima tshimutabuluja buanyi ye mulenga ku difueta dia ditunga Mvidya Mukulu udi umuvuambula. Il y a une façon d'envoyer des gens, de mettre de projets ni bukola bua Mvidya Mukulu buenda bulonda projet awu. Et c'est ça même le premier grand contrôleur. Sinon, vous risquez de multiplier IGF A, IGF B, IGF C. Finalement, le résultat sera difficile. Vous-même, vous avez fait la tournée avec, par exemple, le projet de 145 territoires. Le projet qui se sont faits dans la capitale, nous connaissons le résultat. Mais il y a mon territoire, vous voyez des zones pour y accéder comment il faut. Et le risque, parce que le Congolais, tout dit, voilà, Chizubu Chabu Bintanta Moulabikol. Le risque de détourner cette mission, de détourner ce projet, reste encore imminent. Et une des façons d'empêcher ça, à part de manière scientifique, de contrôle scientifique, le contrôle classique, il y a un contrôle spirituel qu'il faut faire. Et quand vous donnez un projet comme ça, les gens vont avec peur, les gens vont avec tremblement pour dire si je ne réalise pas, quelque chose de mauvais va m'arriver. Et ça, le Troisième Testament vous invite indirectement. Mfumu wa ditunga bua ne nuenu mua kutuangana mitu ne mulombodi wa tshitendelelu etshi bua kukufikishila masambila a benda Davidi Mukulu mukutumina ne bikala bia mushinga wa bungi. Et ces masambila-là ont pour quel objectif? On va vous donner l'exemple d'une bougie. Makokeshi onso adi muwewa, parce que Mvidi Mukulu muamba ne nka mutuluka nyi musomba muwewa. Mais la bougie, bua ye kuyetayi bukokeshi bua kuimana intende kayi ukuluka to, bukokesha butu bufuma anu mu bougie. Mais kadi bua bukokesha kuhatuka, bitu bilomba kadilu. Bua rutemesha mudilu ku bougie, bougie butema, buengulula makanda kampanda muwewa, makanda awu abanga dipatuka, abanga ditranspirer, aya ku mikolu kueba akushindamija panshi. Alors kadilu aku ki. Masambila adi Mvidi Mukulu mukutumina, mutumina tshisamba, tshikuenzela mu dibidi dionsu, ne mukutumina wewa nsungansunga, bualu buwa buwa mukana mua muinabu. Et de l'occasion, tudi tukuela ku kepu mukana Mfumu ne Mukalenga Tshilombo Tshisekedi, musungula wa benda wa Mvidi Mukulu. Mvidi Mukulu, on a un message très récent qui date du 31 décembre 2021. Malaba wa malabi, 31 décembre. Mvidi Mukulu udi utuleja bua ni tentative ya bantu mpindieu, ni mba mu Kasai, ni mba mu Congo, ni mba hambelu wa Congo, ba mu Afrique ni ba mu buloba, ya banji makanda ya tshinyi yanyi bakukoka uvuala bikolakola kampanda bwanyi bisua kukuleja ne ki bidi bilombola ki bia kuesha makokeshi a kujikija nawu bilenga bidimu bibidi bidi bikushadila. Nditeyi dikola. Mvidi Mukulu udi utuambila mu tshiusatu ne tukuela lubila tukuambila, wamanya kutu lupemba ne bipembapemba. Wamanya kulu kulekela kashiba kuela tshiala. Wamanya kulu kusambakaja biseki bibidi mu luesu lumue bidi kabiyi kusambakaja. Sha bukalenga wakabuangata ne tshikemu tshia Mvidya Mukulu, bidi bilombodibua kudi Mvidya Mukulu. Masambila adi enzeka kudi bantu bashilashilangana basungula ba Mvidya Mukulu, ki anu mu tshitendelelu tshia tshiovu tshisatu to. Mvidya Mukulu udi Tatu wa bantu bonsu ne wa bintu bionsu. Wamanya tshionsu tshidi basua kukulobesha natshi. Tshikenketa, tshitangila, ujadikibua bilelela ne, etshi mbuimpa, etshi n'Diyi dia Mvidi Mukulu, ki mbintu bia diamuamua to, ne bilua kukutenkakaja tshianana, bikukakufila ku dipanga kuuja kipatshila keba. Et nous terminons de maniere in extenso, avec un peu de detail, resumant les sept conditions majeures. Bionso bidi bakuambila mission yebe mua kuulabi menamena. Bua kumpala, tudi tusomona mu meyi a mikenji mimana kukupesha ne tudi tu alerte muana wa muena Kasai bualu batu babela ntambua bukua nyama bua teya matshi. Condition wa kumpala, bushuwa nansha dituku dimue kuedi mashi a bana banyi panshi mu mushindu yonso. Kadi wewe muela mashi panshi ndi nkuela mulawu. Udi mfumu, on ne peut pas detailler mais mu mukenji mukushila mba ku detailler mulawu au ye musua kueleka mbinganyi bienzeka mu mashi eba, mu diku dieba, mu ndelanganyi yeba. Confer volume 1 page 18 verset 34 Dieu a donne les details wa mulawu eu. Bushuwa, bushuwa bubi kulenyi, kulenyi mashi, kushipi ne kuangatshi mamu wa bende. Kuena bu bantu bonsu nansha, kadi udi musungula ne udi mutumibua bushuwa. Londa diyi, bualu mema Mvidi Mukulu Tatu nenkulombola mu malu onsu. Kadi pawabenga, ça veut dire we kuya kalenga bintu bipembapemba, we kuya kalenga makola adi kaayi a buimpa to. Pawabenga, matuku a mu bulombodi bueba neakutemena mudilu. Pawaya mu manga nangananga, ke nshikidilu weba. Bushuwa, meji ne lungenyi bia bulombodi ndomba, nenkupa tshiluilu, nenkupa tshiluilu, nenkupa tshiluiji, nenkupa bujinguludi bua dianyina. Première condition, buwa buwa bushala buamba. Deuxième condition, kadi wewe peba Tshisekedi Tshilombu, Tshilombu Tshisekedi, ngajinyi kukusukula ne mayi a mbangilu adi munga muntu kayi mumanya. Ne bua kukushiya muendu udibu kabayi mua kujima kudi bonsu. Par là, tudi tuela kabidi mu tuboku, mfumu kabatu batamba kumuvuishila nyunyi to. Mais apa mbasua kuleja il ya un bapteme special qui doit vous etre donne mu buloba bua Kabeya Kamuanga dans une rivière de cette circonscription de terre. Atu tuamba bua na bikadi kabidi bia ntambu, bikadi bia kuma mayi, surtout le chretiens fanatiques vont critiquer ce genre de choses. Bawa moyi bua ni bintu bionso biledibua bia Mvidia Mukulu ebi bidi ne bukokeshi kampanda bua nsungansunga bidiyi mubupeshe. C'est pas pour rien lundi wakalela tshintu kampanda anyi wakafuka mununu wamba, mardi wakafuka tshikuabu, mercredi wakafuka tshikuabu, dituku ne dituku dionso ndibakila bualu kampanda. Mitshi, mayi, malaba, bibapu bia malaba mbibakila makokeshi kampanda selon bulongolodi bua Mvidi Mukulu yeya nkayende. C'est pas pour rien nansha Yezu mulaba mu Bible bakakuetangana ne mpofu mukuabu, udi mpofu ya bungi di muakula anu di muteka tshianza mpofu mutabala. Mais kudi bishima bikuabu il fallait angata malaba ela mata afita afita muntu kuisu ambila ni nda ukowa mayi a dijiba kampanda. C'est pas pour rien udi ne malaria babakuambila ni wo munua mayi a mabeji a avocat anyi mayi a mabeji a tshinkuenda ni udi wondopiba wewe ne disama dikuabu, il faut kunua mabeji a kampanda. Ça veut dire mu mabeji, mu biledibua bionso bia Mvidi Mukulu muteka mu makokeshi kampanda, et il sait pourquoi vous devez avoir un baptême spécial avec une eau d'une rivière coulant dans la circonscription de Kabeya Kamwanga. Troisième condition, ngakuibaki lelu mu dialu dia bilobu ke ngakuteka mu nkuasa wa ba milopue ne kipatshila ka kulopola bia dianyina ku mubidi kuebe. Ça veut dire Dieu a déjà inspiré à la communauté wa Tchovu Tshisatu, Troisième Testament, une formule divine, nous insistons, avec laquelle vous devez être ordonné au titre de Mulopwe. Pas Mulopwe dans le sens traditionnel, Mulopwe dans le sens divin. Les détails, ça vous revient. La quatrième condition, c'était quoi? Premièrement, il vous avait donné un mois mystique avec des jours mystiques où vous devez piétiner le Kasaï. Il fallait ufika mu ngondu muinayi mu Kasaï. Et pour accompagner votre descente, Dieu a ordonné même, a obligé la communauté Boigny, huekai mu buloba bua Kasaï. Ndayi nusambilayi, ndayi nuenzayi ngendu ya mazengu, mu njila udi babikila ni boulevard. Bualu, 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 bualu. Bionso ki mbia kuamba ku bindidimbi to. Et les images, les images telles qu'on est en train de le montrer, il dit déjà, la délégation est descendue, un défilé a été fait sur le boulevard Laurent Désiré Kabila en 2021 au mois d'avril, pour que tetu tujikijangana ni mvidi Mukulu ukenza peba tshitupa tshieba tshia mudimu ushisha udiata mu buloba bua Kasai. Malheureusement, vous n'avez pas piétiné. Wakasua kufikisha mvidi Mukulu tshinji tshisamba tshiakakulombela mvidi Mukulu kusemesha kabidi ngondo wa mwanda mutekete mukenji wakakufikila, ça n'a pas été respecté. Troisième demande, c'était le mois de septembre, ça n'a pas été respecté, mais mieux vaut tard que jamais. Atutu ambangana udi mu buloba bua Kasai, udi mu buloba bua lupangu lua nsanga lubangu. Mais nous vous disons que avant tetu kuamba tshintu atshi, umvua bua tshinyi Mvidi Mukulu vujinganu menamena buanyi makasa yeba ajata mu Egypte, ajata angata bukokeshi bua Union africaine ni ulua ni lubilu lonso ujata Mbujimayi ni ujata Kabeya Kamwanga. Ke mema ngakuambila se, c'est un extrait de vos messages que vous avez, bua bionso kupeta dikasa dilenga dia ditanta anu wewe mwanji kujata mu lueba lubanza. Lueba lubanza ki ke difika mu Kasai. Bushuwa teya matshi ungumvu bulelela nkuambidila se bua ditalala kumueka ne dikisha mu Kongo bidi ne tshia bua kuanji kubangila ku muji. On ne dit pas que vous êtes président kasaïen, vous êtes président de tout le Congolais, kadi udi ni muji weba. Ni wewe musua kuondopa mutshi, kabatu bondowa mutshi ku matamba to, kabatu bondowa mutshi ku mabeji to, batu bondoela mutshi ku miji, kutubela engrais, mijayi ki ditangalaja bualu abu. Et dans le monde physique, ça s'est fait, mu mystique, ça s'est fait. Ke bualu kayi anyima we mwana kujata miaba ibidi ayi, il fallait ulua mu lupangu ni lukasa, ulua wenza point 1, point 2, buanyi point 3 mu dipingana dieba. Il y a même des choses qui se passent dans l'état de siège ku est kua ditunga, bia kutamba ne ditalala mu Kongo mujima, il fallait ujata mu Kasai. Et en revenant, là je vous prends à témoin, il n'y a que vous qui pouvez attester tshitudi munkatshi mua dikuambila. Diumbuka dieba dia mu Kinshasa muvua udiumvua mu wewe mfumu mukalenga Tshilombo Tshisekedi, muvua udiumvua tutuamba mu Tshiluba diba diwenji conférence ne ba gouverneur diuwayi ni katshia wadiata mu bukalenga bua Kasai, mu buloba bua Kasai atutu akulangana neba udi kabidi ni mudi mudiumvua. Il y a quelque chose de nouveau qui est arrivé sur vous. Et malheureusement ou heureusement, c'est pas si comment il faut le dire, ki mbifika bionso muvu bikengela bua bifika to. Parce que luesu lua tshinji lua Mvidi Mukulu lukavu heku bua kubenga kulonda bulongolodi ni calendrier kende. Kadi mu wafiki muenza bu ni muela ku mayi matalala mu luesu lua tshinji tshikavu tshisabatshi. Kadi luesu ki ndutulula ha mudilu to. Tutuakula mu tshiluba tshishindama mfumu udi mumvua tshiluba tshitu tuakula. Mayi menza bu matalala ndambu kadi luesu lutshiena heku. Respect condition mikuabu yonso udi ni mikenji tutubaleyi buanyi luesu lutudibua lua tshinji lutudibua hamudilu lutekibua panshi. Udi mumvua tshiluba ntshipepela bikole. Condition muitanu. Il vous a été révélé dans le message. En tout cas, tuamba nunku buanyi mwana muena Kasai kalukwamba ni nenu ni malu bunena nunku nuakamuambila eske bakamufikishila nawo bimpanyi nuakamuambila eske wakaumva bimpanyi nubwakala muwa moyo bua tshinyi kanuvuna mumvuluisha mu palais de la nation avant wa makalenga makuabu tutuakula mu tshiluba tshia bantu bakulumba avant wa makalenga makuabu kuhatuka mu kukushila kabakahatuka mu tshianana to tshikoso bakenza mu tshienzedi kampanda avec quoi comme objectif? Misangu yonso iwikala usombamu bua kuenza midimu ya ditunga, kuikala ditanaji kampanda, kuikala mapangishi kampanda mu lungenyi buanyi kabinanyiki bikola bua kutungunuja midimu bilenga to, kadi salu kampanda mu bumuntu buebe kikala kakukuata. Objectif, bionso biwikala wenzela buanyi nation ya kumpala kabienzeki bimpa to, milayi kayuhudi to, ba affaiblir ce qu'on appelle la force de commandement. Et une fois la force de commandement affaiblie, c'est un échec de 2023. Et lorsque c'est un échec de 2023, vous connaissez vous-même la suite. Mvidi Mukulu musasa wa mesu nkama udi utanduila tshisamba tshia tshiovu tshisatu. Ndayi numuambile, il y a eu même une date. Et Dieu a dit depuis avril 2021 qu'une cérémonie spéciale devait être faite au palais de la nation au Congo. Nous prenons le courage de dire ce genre de choses. Nous comprenons les implications que ça peut faire. Mais Bouchala Bwamba. Si nous atteignons le 27 avril wa tshidimu etshi, ça veut dire tshienzedi tshishiya mu palais de la nation tshidi tshikumbaja 12 mois. Le 27 avril 2021, le 27 avril 2022, mfumu tudi tukusengelela. Tudi bayukila neba pendant 33 minutes. Je sais que udi muntu wa ntema, udi muntu wa lumvu. Itabija Mvidya Mukulu alua enzeja ni bantu basungula bakadi musungula mudimu mu palais de la nation. Avant bualu abu bukumbaja 12 mois, ça veut dire avant le 27 avril 2021, 2022. Tshidimu tshia 2022 Mvidya Mukulu di neba ni malu manena a kuenzela ditunga dia Congo et on n'a pas besoin de ces petits mystiques qui est en train de vous déranger, si on peut conclure comme ça. Sixième condition, mu mukenji weba anyi mu mikenji yeba mikupesha, wewe mutangila mu volume 1 page 15 verset 18 toni ku 21. Dieu vous a recommandé de créer une cellule spéciale à la présidence de la République. Une cellule spéciale. Nous taisons les noms. Ici, nous disons directement le nom de cette cellule. Match Revérifie bien le texte. Jusque-là, cette cellule n'est pas encore créée. Et c'est une cellule d'une importance très capitale, mystique et physique. Tangila bualu abu, teka cellule awu mu tshienzedi. Septième et dernière condition, ndivuluija anyi dernier avertissement. Là, on va lire. On dirait ça ramasse ma condition 11 mwanda muteketa et finalement, il est en train de conclure. C'est un extrait wa mikenji mana kukutumina. Tshilombo Tshisekedi witabija bukenji, itabija bitudi tukuambila ebi. Bushuwa ditabija dia bukenji mmumue se, dilonda ne ditumikila dia diyi dianyi pa bulongolodi buanyi. Bushuwa tshiena ngenza nunku patupu to. Tout ce que je viens de vous donner comme condition, vraiment Mvidi Mukulu tshiena ngenza nunku patupu to. Kadi mu tshikondu tshionso, katshia mu tshiovu tshia kumpala, depuis le premier testament où il a bien la première alliance, diba dingakabanga kuteka ba roi ne ba empereur, tshivua mbalekela nkayabu to, mvua mbalombola. Kadi mvua ubalombola bishi? Point, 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 point. Confere message atudi bakuambila. Katuena bua kukubuishila nyunyi yonso to. Bushuwa, bushuwa mbayi moya buloba tshikayi. Vous le connaissez, on vous l'a déjà présenté et l'image le confirme. Ke palondayi diyi dianyi, munyi palonda Tshilombo Tshisekedi diyi dianyi difunda ne bionso bifunda, nemmupa bukokeshi bua butshimunyi ne busuiki ne busuludi kudi bonso mu buloba. Etshi ndiyi dianyi dimanyisha mpolondu Tshilombo ditalala. Teya matshi ungumvua. Bushuwa pawalonda diyi ne bionso bia bulongolodi, neubazuka, neukatshila. 2 ans pour terminer le premier mandat constitutionnel. Je dis bien le premier mandat constitutionnel. Et il vous faut 2022 bukokeshi bua butshimunyi kampanda. Bowa bubuela mu tshididi, bantu batshina ne benza bukalenge ebu mudimu ne bowa kampanda. Et ce bowa-là doit sortir de votre voix. Ku bukokeshi buibakila munda mueba buri bulomba kadilu. Tuakuleja exemple wa bougie. Diba ndiba. Le temps n'est pas notre allié. Chaque fois di Mvidi Mukulu teka mfumu, il y a ce qu'on appelle projet de société divin. Les promesses de Dieu pour ce pays, le plan de Dieu pour ce pays, le projet de Dieu pour ce pays et le programme de Dieu pour ce pays. C'est autour de ce 4P. Itwa kusunsulwila kiwa mona toni mwa kuactualiser certains projets bua yani lubilu lonso mitangila ku yo objectif, parce que nuikala uyenze ni ji dia lusanzu dikuibakila kudi Mvidi Mukulu munda mwebe. Et avant février 2022, diba didi ulekela nkuasa wa bulombodi bua ditunga dia Afrique, il y a trois grands projets que vous ne devez pas laisser cette chaise sans réaliser ce projet-là ou sans laisser le fondement. Nansha kutshipu kadi nuikala no mfumu wa ditunga dia Congo, il y a moyen de continuer à jeter un regard pour l'accomplissement de ce projet. Katuena bua kubiamba to. Trois grands, alors grands, qui feront à ce que nansha kutshiyi mu bukalenga to, bantu balua babandila muaba uyikala musombe. Et le thème d'ailleurs de l'Union africaine udi muenzela mandature, Mvidi Mukulu mubuela mu bantu bafidi ba thème awo bwanyi bakupepejela avec les trois grands projets dont on va vous dire, vous allez comprendre que ça entre même dans le thème de votre mandature. Alors, dernier avertissement, Tshilombo Tshisekedi ditalala, un extrait de plus récents messages, probablement il y a que parmi lesquels il y a celui du 31 décembre, où les tentatives qu'on est en train de vouloir vous faire pour vous puissiez mélanger le bien et le mal. Les tout derniers avertissements, où tu basobola, katuena bakwamba avertissement yonso to, mfumu ni mukalenga kutumeya kumwambila kujichi. Kadi meya bantu bonso mwa kutabaija bwalu bwali mwa kukufikishila upeba kukumvisha kabidi nawo bilenga bwalu badi badituba bela nzevu, badi bela nyama munena, badi bela nkashama bukwa nyama bikengela buteya pa bumachi. Apa nkwambila londa jijanyi bwalu nji mukulamu, nji mukukuba ni nji nkulombola. Ça fait partie des derniers avertissements. Bushuwa umanya se muntu mutumibwa anyi envoyé spécial, yeye munyanga mukenji mu mutuma nawu utuwadiaka bikundi. Bushuwa tshilumbu tshanyi neba kanemu ka diyi pawangela mpata vuluka bala mukanda wa Nzambi ou la Bible ne ungambila ni wanji kujambila byakafikila bamfumu bonso anyi baroi bakangela mpata kala. Je sais que vous êtes un bon lecteur de la Bible, vous comprenez ce qu'on veut dire ici. Kadi ambula peba dikombu bilenga unguvu undonda ni unteleja ni wenza chinji nkwambila lukombu ludiku lukombu lutulwa mudimu kai badi bambila mfumu kabena batamba kubulula miaku ndi ngenda nkomba bimvi bena masandi bena lubombu lwa bubi mu bwanyi bukalenga. N'oublie pas que parmi vos discours le premier grand défi d'un grand chef, c'est réussir à mieux s'entourer. Et je peux aujourd'hui, en vous regardant dans les yeux, et vous êtes conscient de ça, que ce premier défi n'est pas encore levé. Et vous avez intérêt, dès le début de ce mois, dès le début de cette année, pour réussir à lever ce défi, réussir à mieux s'entourer, parce que le temps n'est pas notre allié. Kujiji, Dieu dit kudidi parce que si vous vous traînez, lui, il avait déjà commencé, il a balayé, ou a balayé, mu entourage weba bikola. Ni atungunuka kabidi ni dibalaye kabidi ntoni mu 2022 bwanyi akufikisha nukukipa kenda kadi mukutekela mu nkwasa bena lubombu lwa bubi mu lubwanyi bukalenga ndingenda nkomba kudidi mwadi bwa madilu lufu ludi luenda luvula mu bena bukalenga ebu. Je crois c'est avec ces derniers avertissements où tuli tujikija émission wetu wa lelo. Mukalenga mfumu ditunga dieba njambula salut wa humanité tout entière, njambula salut wa continent africain, la solution au tourment africain, à la tragédie africaine udi d'abord d'ordre spirituel avant de laisser. Donc le fondement est d'ordre spirituel. C'est la spiritualité qui doit beaucoup vous guider dans vos décisions, dans vos projets, dans vos programmes. Et c'est cette spiritualité qui va maintenant laisser place aux solutions politiques et aux solutions scientifiques. Vraiment, n'oubliez pas ça, car c'est le monde des idées qui engendre le monde sensible, intellectuel que vous êtes. Ça, c'est Platon qui parle. Ça veut dire indirectement, il veut dire c'est le monde invisible qui dicte en principe le monde visible. Avec cette émission, Mukalenga wakunemekibwa mfumu Tshilombo Tshisekedi to bianza bambil babelanzevu bukwanyama bwa teyamachi. C'est pourquoi on a voulu que mwana mwena Kasai jumvu ilapenda imanyina mfumu muleja ibu nsokonto bwa bukalenga bwenda butwanu lejebu mfumu abunemeka amona mwa kushikamisha bukalenga bwenda tukosesha inkuchi mwadi mwadi wa nkuchi kalukutulamba kena bushala bwamba twasakijilai partager mwana mwena Kasai yonso aita émission eu kujila minyito angata abanya abanya abanyulula bwanyi mukenji atangalak akafika mu bijengo bidi bikengela pourquoi pas akafikila mfumu ye yankayen bwalu njija benda ja mukulu tetu tuvu bafikishi ba mukenji vija mukulu maweja nanyila asamba jitunga ja mwana mwena Kasai asamba jitunga ja Kongo asamba jitunga ja Afrique ni asanga asamba buloba bujima bana benda bonsu bwalu tuji mashi enda twasakijilai.